Auf den Spuren von Kars im Schwarzwald. Balade en forêt noire sur les lieux qui ont inspiré la BD bilingue Les Aventures de Kaz. Bonjour les enfants! Aujourd'hui, nous sommes en route à Sankt Mergen. Sankt Mergen, c'est un village en forêt noire sur les hauteurs de Freiburg. On est à peu près à 800 mètres d'altitude. Et pourquoi on fait une vidéo ici aujourd'hui? Parce que Sankt Mergen, c'est l'endroit où Kaz et Myrtille se trouvent sur la couverture des Aventures de Kaz, tome 2. On reconnaît ici cette prairie et les clochers de l'église de Sankt Mergen. Et au loin, les autres montagnes, le reste de la forêt noire. Voilà, aujourd'hui, on va vous emporter dans les paysages du chapitre 5 du tome 2 des Aventures de Kaz. On espère que ça va vous plaire et que vous aussi, vous allez tomber amoureux de ces magnifiques paysages. Ja, hallo liebe Kinder, ihr seht, wir sind hier in herrlicher Natur, wir sind auf den Höhen oder den Anhöhen des Schwarzwaldes, wir sind hier in Sankt Mergen und es hat natürlich einen besonderen Grund, auch dass ich hier den zweiten Band der Abenteuer von Kaz wird zweisprachig in den Händen halte, denn wer sich auskennt oder das Titelbild schon mal genau angesehen hat, der wird erkennen, das ist kein Zufall, sondern hier sieht man, dass das der Hintergrund ist von Sankt Mergen und dass man eben auch hier sieht Kaz und Myrtille, die eine Schwarzwälder Kirschtorte verdrücken vor dem Hintergrund eben von Sankt Mergen. Und man sieht eben hier sehr schön die zwei berühmten Türme von diesem Kloster und eben auch hinter uns kann man sehr gut erkennen, dass Aurelie hier, die sich das zum Vorbild genommen hat, diese schöne Schwarzwaldlandschaft. Wir sind etwa auf 800 Metern Höhe und wir wollen hier uns ein bisschen bewegen und euch vielleicht noch ein paar andere Stellen zeigen, die für Kaz und Myrtille eine besondere Rolle spielen. Dann viel Spaß und bis bald. Tschüss. Ici, tu vois un petit étang. On pense avec Romine que c'est un étang pour éventuellement aider en cas d'incendie. Les pompiers sont pas très loin et ça permet en fait d'avoir une réserve d'eau s'il y a un incendie ici en pleine nature dans un village. Normalement, ce genre de petits étangs, on les trouve aussi à côté des fermes. On t'en montrera tout à l'heure. Also mit Romine denken wir, das ist diesen Teich einfach. Dieser Teich ist einfach für Löschwasser gedacht. Also weil wir hier auf einem Dorf sind. Wir sind nicht so weit von dem Feuerberg, aber natürlich ist da eine große Reserve an Wasser, falls es einen Brand geben würde. Alors maintenant, nous voilà dans un endroit qui est pour moi typiquement allemand. Ça s'appelle un Kneippbecken. C'est ça, Romy? Oui. Oui. Et je ne sais pas pourquoi j'y ai pas pensé à mettre un Kneippbecken dans la BD. Peut-être dans un autre tome des Aventures de Kaz. Alors, un Kneippbecken, c'est pourquoi? C'est pour se refroidir les jambes, pour permettre à la circulation sanguine de circuler de façon plus facile. Hein, ça permet donc de refroidir les jambes. Alors normalement, on marche dans ce bassin. Honnêtement, là j'ai un petit peu peur. Mon caméraman me fait signe d'avancer parce que d'habitude c'est très propre et il n'y a pas de grenouilles. Mais là, comme c'est pas trop utilisé, je vois des grenouilles partout. Normalement, tu marches et tu fais 5 tours lentement en montant bien les jambes. Tu vois? Et ça permet, c'est vraiment froid et limite glacé l'eau, et ça permet à ta circulation sanguine de bien fonctionner. Alors, on va voir si notre caméraman allemand osera. Moi non. Très drôle. Ja, hallo zusammen. Wir finden uns hier an einem herrlichen Ort, immer noch in Sankt Mergen. Und das ist sehr typisch für Deutschland auch. Ein Kneippbecken, eine Kneipptretstelle. Das Wasser
ist, obwohl es hier sonnig ist, immer noch sehr, sehr kühl. Und die Idee ist, dass man hier langsam durch dieses Wasser wartet. Und Sebastian Kneipp, das war ein bayerischer Pfarrer, er hat von 1821 bis 1897 gelebt. Und er hat diese Kaltwassertherapie erfunden, dass man eben durch das Wasser wartet. Ich mache es vielleicht nicht ganz professionell, aber das soll sehr heilsam sein. Und ich merke es auch schon, der Kreislauf kommt in Schwung, das Blut zirkuliert und dazu kommt hier, wenn ihr das Video mit Aurelie gesehen habt, es sind sehr viele Frösche in diesem Becken. Im Moment lassen sie mich noch in Frieden, aber das macht es nochmal interessant. Also von daher, wenn ihr mal eine Kneipptretstelle findet mit Wasser drin, probiert es aus. Es ist sehr erfrischend. Viel Spaß dabei. Oh là là, mais quel courage! Quel courage, bravo Romy! Oui, merci. Alors, toujours à Sainte-Mergen, nous voilà aussi à côté de quelque chose de typiquement allemand à mes yeux. Alors, c'est une fontaine en bois, joliment sculptée. Et à la base, c'était prévu pour les animaux de la ferme par exemple, pour qu'ils puissent boire, comme un abreuvoir. Et puis maintenant, c'est souvent dans les endroits comme ça, réservés aux gens, des aires de jeu ou des aires de pique-nique. Tout simplement pour pouvoir se rafraîchir. Quand il fait chaud, on peut se rafraîchir. Ou alors pour rafraîchir ses boissons. On peut les mettre comme ça, pour rafraîchir les boissons. Bien pratique. Ja, hallo, wir sind immer noch in St. Mergen und hier, wer in Deutschland schon oft gewandert ist, kennt es, gibt es natürlich auch in anderen Ländern, dieser kleine Brunnen. Aurelie fragt sich, ja, der Brunnen oder auch die Kneipptretstelle, hätte sie vielleicht auch im Comic einbauen können, aber das kann in einem anderen Comic natürlich mal der Fall sein. Und wie man sieht, sind es sehr traditionelle Brunnen aus Holz gemacht und ursprünglich eben als Viehtränken, damit das Vieh, wenn es weidet, hier Wasser trinken kann. Und inzwischen sieht man sie natürlich auch oft als Attraktion an gewissen Rastplätzen oder ähnlichem. Und dann kann man sich hier erfrischen oder seine Wasserflasche auffüllen oder kühlen. Und es ist einfach immer ein schöner Ort, der den Aufenthalt angenehm macht. Toujours à Sainte-Mergen, nous voilà vraiment à un endroit qui m'a inspiré un passage du livre. Est-ce que tu vois cet endroit? Est-ce que tu reconnais? C'est le moment dans le chapitre 5 où Valentine, Charlotte et Oscar sont en train de faire une randonnée. Donc Kaz est en route avec Stéphane en forêt noire, mais en fait, Charlotte, Valentine et Oscar, eux aussi, ils sont en train de faire une randonnée. Et ils font une randonnée à Sainte-Mergen. Et Oscar, il dit « J'aimerais bien trouver un joli champignon pour papa. » Et Valentine lui dit « Oh, mais c'est très gentil ça, Oscar. » Ja, hier seht ihr mich an einem weiteren Originalschauplatz der Abenteuer von Kaz. Und ihr werdet euch ja immer erinnern, einmal bricht Kaz in den Schwarzwald auf, um seine Hofkaterfreunde zu besuchen. Und gleichzeitig macht der Rest der Familie einen kleinen Spaziergang. Und dann sieht man Valentine, Oscar und Charlotte genau an dieser Stelle hier lang wandern. Und sie laufen hier lang. Und Oscar sagt, ich würde so gerne einen Pilz für Papa finden. Und Valentine sagt, oh, das ist zu nett, Oscar. Und drüber steht, gar nicht weit weg, weil das ganz in der Nähe ist von den Höfen, das werden wir auch noch sehen, auf denen Kaz in dem Moment gerade unterwegs ist. Nous voici de nouveau dans un paysage original que tu connais peut-être des images de la BD. C'est sur la deuxième de couverture. On a Kaz et Myrtille qui se baladent et Myrtille qui dit à Kaz, alors je t'écoute, dis-moi un mot avec der, die und das en allemand. Et Kaz y réfléchit. Myrtille, elle aime bien jouer à la maîtresse avec Kaz. Hein. Also der Kater, die Freundin, das Kaninchen. Et oui, ce n'est pas une blague, je deviens bilingue. Kaz se moque lui-même un peu du titre. C'est de
de la Selbstironie parce qu'il sait que c'est dur de devenir bilingue quand même. Mais il va y arriver, tu vas voir. Ja, und hier sind wir wieder an einem Live-Original-Schauplatz aus dem Comic und hier aus dem eins der Umschlagbilder, kann man sagen, bei dem Kaz und Mirti unterwegs sind. Und man erkennt sehr schön, dass auch hier das Kloster von St. Märgen im Hintergrund ist und auch der Baum. Ein paar Häuser hat Aurélie hier rausgenommen, aber der Rest ist doch sehr original. Und hier in dem Umschlagbild, da steht, dass Mirti sagt, ja, ich höre dir zu, sag mir ein Wort mit der, die und das auf Deutsch. Und Kaz antwortet, also der Kater, die Freundin, das Kaninchen. Und dann denkt er auf Französisch bei sich, ah ja, das ist kein Witz, ich werde zweisprachig. Und er macht sich hier ein bisschen lustig über den Titel. Kaz wird zweisprachig, weil es gar nicht so einfach ist, zweisprachig zu werden. Und so sehen wir auch hier wieder ein Ort im Umfeld von St. Märgen. Alors peut-être qu'ici, avec les deux arbres et le banc et la nature, tu reconnais aussi une image du tome 2, à savoir l'image dans les mentions légales. On a Kaz et Mirti sur ce banc et Kaz qui nous dit le livre idéal pour se mettre ou se remettre à l'allemand. Ja, jetzt haben wir schon einige Orte hier in St. Märgen kennengelernt und hier ist ein besonders schöner Ort zwischen diesen zwei Bäumen und dieser Bank, die sehr schön zum Verweilen einlädt und einen Blick hier in die herrliche Landschaft bietet. Und natürlich kommt die auch hier in unserem Impressum vor. Kaz und Mirti sind hier auf der Bank zu sehen und sie stellen fest, dass dieses Buch ideal ist, um Französisch zu lernen oder es aufzufrischen und genauso eben, um sein Deutsch hier zu verbessern oder nochmal aufzufrischen. Und so gesehen ist natürlich auch die Bank hier der ideale Ort, um sich zu erholen. Und wir hoffen, es regt euch auch an, den einen oder anderen Ort hier in St. Märgen zu besuchen. Wir werden auch noch sehen, der Hof vom Hofkaterfreund Anton ist hier genau in der Nähe. Und vielleicht, Aurélie und ich sind auch hier besonders gern auf dieser Bank, an diesem Ort. Vielleicht seid ihr mal hier und trefft uns, wer weiß. Bis dann, alles Gute. Voilà, comme l'a dit Romine, cet endroit, ce très joli banc, c'est un endroit idéal pour pouvoir profiter du paysage. Il y a une vue panoramique magnifique sur la forêt noire. Là-bas, c'est le Turner. Plus au loin, on va en direction des Hinterzarten, Breitnau et on voit le Feldberg au loin. Ce sont des paysages magnifiques à toutes les saisons pour pratiquer toutes sortes de sports. La randonnée, le ski de fond, le VTT. Et là, on voit la ferme d'un des potes de Kaz, la ferme de Anton. Alors on n'est pas les seuls à trouver cet endroit idyllique. On vous présente notre nouveau copain, un chien, un gros toutou, qui est apparu comme ça. Je crois qu'il avait senti qu'on avait acheté des bons gâteaux à la boulangerie de St. Märgen. Hein. Alors, comment tu t'appelles? Wie heißt du? Comment tu t'appelles, gros toutou? Ah, lui, il a un chip. Il appartient à quelqu'un. Je pense qu'il appartient aux gens de la ferme d'Anton qui est juste derrière Romine. Yo, le gros toutou! Il veut peut-être devenir un personnage de BD. En tout cas, il est très gentil. Der ist voll lieb. Gell, dieser große Hund ist einfach so aufgetaucht. Wir waren am Kuchen essen auf dieser schönen Bank und dann ist er einfach aufgetaucht. Er hat einen Chip und wir vermuten, dass er einfach zum Bauernhof da hinten gehört.
Er ist ganz lieb. Aber sehr interessiert an unserem Kuchen. Au revoir les enfants! Il va manger ton portable. Alors nous voici sur les lieux de la ferme d'Anton. Alors en fait, on ne sait pas s'il y a un chat qui s'appelle Anton dans cette ferme. Hein, c'est le lieu qui nous a inspiré cette scène des aventures de Kaz. On regarde, ici on voit Anton sur le côté de la ferme. Est-ce qu'il y a un vrai Anton sur le côté? Also hier sind wir vor Ort, wo ich mich von dieser Landschaft inspiriert habe für diese Szene bei den Abenteuern von Kaz. Das nenne ich gerade der Bauernhof von Anton, aber wir wissen nicht unbedingt, ob es hier einen Kater gibt, der Anton heißt. Hier auf dem Bild ist er an der Seite bei dem Baum. Schau mal, gibt es da einen Kater? Ich glaube nicht, aber sicher ist, Hühner gibt es. Wir hören gerade einen Hahn. On entend maintenant un coq. C'est sûr qu'en tout cas dans cette ferme, s'il n'y a pas d'Anton, il y a absolument des poules et des coqs. Et voilà. Et du coup, tu vois une ferme de Forêt-Noire. Une ferme assez typique. On voit ça au toit. Et dans la scène des aventures de Kaz, on est à l'automne, dans la saison de l'automne. Et actuellement, nous sommes au printemps. Et peut-être que tu vois des petites différences. Hier in dem Comic, die Szene spielt im Herbst. Und natürlich gerade haben wir Frühling. Vielleicht siehst du ein paar Unterschiede zwischen dem Comic, Seite 67 und hier die Realität. Regarde si tu vois des différences entre la page 67 de ton livre et ici la réalité. Ici, nous sommes, alors traduction littérale, à la piscine de nature de Sainte-Mergen, à la piscine découverte nature de Sainte-Mergen. C'est un de mes endroits préférés ici à Sainte-Mergen, en Forêt-Noire, überhaupt. J'adore cet endroit parce qu'en fait, Sainte-Mergen, c'est entre Freiburg et Villingen-Schwenningen, où j'ai habité quand j'étais petite. Et quand on vient ici, à cette piscine découverte, on se gare sur un parking qui est juste derrière mon caméraman. Et sur ce parking, il y a aussi bien des voitures qui viennent de Freiburg. On voit ça à la plaque d'immatriculation où il y a marqué FR. Ou alors de Villingen-Schwenningen, cet endroit où j'ai habité quand j'étais petite. Et là, sur la plaque d'immatriculation est écrit VS. Et j'adore cet endroit parce que c'est comme la transition entre mon monde d'adulte, Freiburg, et le monde de mon enfance, Villingen-Schwenningen. Là, j'ai l'impression d'être à cheval entre les deux et en contact avec quand j'étais petite et en contact avec maintenant. Et sinon, bien sûr, j'adore aussi cet endroit parce que j'adore nager. On est en pleine nature et c'est une piscine naturelle qui est très propre, qui est tous les jours un peu nettoyée avec une pompe. On a déjà vu ça un coup très tôt le matin, vers 10 h. Pendant une demi-heure, une heure, elle est nettoyée. Et puis on peut venir là, c'est super sympa, se poser en fin d'après-midi ou toute la journée. Et dans cette maison qu'on voit ici, il y a de quoi se restaurer. Aux horaires où il y a des gens qui sont là pour surveiller, on peut manger du gâteau, des frites, tout ce qu'on trouve dans une piscine découverte allemande d'habitude. Et on peut se changer dans ce bâtiment dur et il y a des toilettes et pareil, là c'est vraiment un endroit que je pourrais conseiller à n'importe qui est en route en Forêt-Noire. C'est vraiment un bel endroit. Ja, und zum Abschluss sind wir noch an einem sehr herrlichen Ort hier in St. Mergen beim Naturfreibad. Und ihr seht hier hinten schon die Wasserfläche und es wird von einer Quelle gespeist. Das ist herrlich erfrischend. Besonders das Quellwasser ist ganzjährig sehr kühl, aber das Wasser ist auch sehr sauber. Jeden Morgen wird das hier gereinigt und sehr liebevoll auch gepflegt. Und von daher lädt es sehr ein, hier einen Besuch zu machen. Und mitten
im Schwarzwald hier zu schwimmen oder zu baden. Und Aurélie mag den Platz besonders, einmal weil sie sehr gerne schwimmt, weil sie wie ich die Natur sehr gerne mag, aber auch weil dieser Ort zwischen Freiburg, dem jetzigen Lebensmittelpunkt von uns, liegt, aber auch Villingen-Schwenningen, wo sie früher gelebt hat. Und wenn man hier auf den Parkplatz schaut, die Kennzeichen sieht man, das sind Leute mit VS von Villingen-Schwenningen oder auch von Freiburg, weil es genau in der Mitte liegt und so gesehen auch für Aurélies Leben eine wichtige Bewandtnis hat. Also wenn ihr mal herkommt, auf den Spuren von Kars hier unterwegs seid, euch die anderen Orte anschaut, schaut auch hier rein ins Naturfreibad St. Märgen. Unten gibt es die Hütte, wenn sie offen ist, gibt es da auch was Leckeres zu essen. So könnt ihr mit der Familie hier viel Spaß haben. Und ja, den wünschen wir euch jetzt auch und alles Gute. Ici, nous sommes au Tournat. Alors c'est un petit peu plus loin que Sainte-Märgen, en direction de Breitnau. Et comme tu le vois sur ce panneau, si on revient en arrière, là d'où on vient, on peut aller à Sainte-Märgen, puis à Sankt-Peter. Ça c'est très beau. Ça plaira aussi à vos parents de faire un petit tour de voiture entre Sainte-Märgen et Sankt-Peter. C'est aussi une randonnée et un parcours de trail pour ceux qui aiment courir. Et puis quand on va alors vers la droite, la direction c'est Freiburg, Titisee-Neustadt et Hinterzarten. Hinterzarten et Titisee-Neustadt, c'est encore dans les montagnes, dans la forêt noire. Freiburg, on redescend vers chez nous. Et puis l'autre direction, c'est Triberg, Furtwangen et Waldau. Et là, c'est encore vraiment la forêt noire à fond. Et c'est la direction de Villingen-Schwenningen, là où j'habitais quand j'étais petite. Ici, on est sur le parking du Tournat. C'est un endroit super en hiver pour faire du ski de fond. Il y a plusieurs pistes super sympas de ski de fond. Et il y a aussi une piste de ski de fond entre ici et Sainte-Märgen, l'endroit où on était tout à l'heure. Et c'est aussi l'endroit où Kaz et Aloïs et Mimi étaient pour boire du lait et découvrir le camion, la remorque du camion à lait. Mais aujourd'hui, elle n'est pas là. La remorque doit être en route en direction de Freiburg. Ja, hallo nochmal. Wir befinden uns hier auf dem Tournat. Das ist 1035 Meter über dem Meeresspiegel. Und hier ist eine wichtige Stelle. Wie wir sehen, kommen einige Straßen zusammen. Geradeaus würden wir nach St. Peter und St. Märgen kommen, wo wir heute waren. Hier geht es wieder zurück nach Freiburg, aber auch in den Hochschwarzwald, nach Titisee-Neustadt oder nach Hinterzarten. Und hier nach rechts würden wir nach Triberg kommen, Furtwangen, Waldau, aber eben auch, was Aurélie erwähnt hat, nach Villingen-Schwenningen, wo sie in ihrer Kindheit einige schöne Jahre verbracht hat. Und so gesehen ist es ein interessanter Knotenpunkt hier. Und auch zum Skilanglauf im Winter ist es ein sehr attraktiver Ort. Es gibt auch eine Loipe, die direkt nach St. Märgen führt. Und hier ringsum sind sehr schöne Loipen, an denen man sich bewegen kann. Und für die Fans von unserem Comic ist hier auch noch ein Platz, der eine wichtige Rolle spielt, weil hier stand der Milchlaster, an dem Kars und seine Hofkaterfreunde sich an der Milch bedient haben. Und die kleine, wer sich erinnert, die kleine Katze Mimi ist da immer rings um den Laster rumgelaufen. Und so gesehen eine sehr lustige Stelle. Aber leider ist der Laster gerade nicht da. Der ist wohl unterwegs schon Richtung Freiburg mit der Milch. Aber auf jeden Fall könnt ihr euch merken, hier am Tournat stand der Milchlaster. So viel für heute. Alles Gute. Tschüss.